Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Sanmdi 21 Novanm. Dan bilten tanto, Prezidan Wavel Ramkalawan i fer langazman pour ofer plis sipor dimoun ki pe viv avek dezabilite. In fer sa pandan en rankont spesyal kot Lasosyasyon Dimoun avek Dezabilite in onor enn zot manm, Nadezia Laure, ki en manm Lasanble Nasyonal. Pros en senkantenn dimoun in partisip dan lamars bomaten pour sansibiliz piblik lo dyabet. Pour koensid avek Lazournen Iniversel bann Zanfan, Lenstiti pour Devlopman Ptit Anfans in lans en kanpanny sansibilizasyon pour ede siport devlopman ptit anfans pandan sa letan pandemi COVID-19. Bilten an detay, Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan in fer langazman pour ofer plis sipor dimoun ki viv avek dezabilite. In fer sa pandan en rankont spesyal ki Lasosyasyon Dimoun avek Dezabilite in organize pour onor enn zot manm, Nadezia Laure, ki pe viv avek en dezabilite, me ki ozordi pe okip en syez dan Lasanble Nasyonal. Apard Prezidan Larepiblik, sa rankont ti osi asiste par Minis Gouvernman Lokal e Devlopman Kominoter, Rose-Marie Hoareau, plizyer manm Lasanble Nasyonal, komite e serten manm lasosyasyon dimoun ki pe viv avek dezabilite. Sa rankont in fer kot lotel Crown Beach, Pointe aux Sels. I, Nadi Andre Francis Yalor, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution. Sete le 28 mwan pase ki Nadezia Laure, 32 an, ti vin premye dimoun avek dezabilite pour pret serman konman en manm Lasanble Nasyonal. Nadi i en manm proporsyonnel LDS, i en zabitan Barbarons dan distrik Grand Anse Mahé, e Nadi i annan en dezabilite fizik, i bezwen servi beki pour deplase. I dir ki pa'n zanmen vwar sa konman en baryer dan son lavi, e arive okip en syez dan Lasanble Nasyonal i en rev e enn parmi son bann pli gran lakonplisman. I dir ki sa i en akonplisman pa zis pour li, me osi pour lasosyasyon dimoun ki pe viv avek dezabilite e pour Sesel an antye. E pour montre zot lazwa e lafyerte, sa lasosyasyon in ozordi organiz en pti rankont, en dezennen, pour Nadi ki zot in osi swazir konman zot anbasader. Sesel nou'n fer kantite polisi, me nou pa'n zanmen annan en backup ki fer sa bann polisi vin fer ganny enplimante. Petet mwan mon a dir ki enn bann keksoz ki mon pou pouse, se pour annan en disability law Sesel. Ler ou annan en act dezabilite ki fer pei, akoz ou annan konvansyon. Konvansyon i donn ou komitman konman en pei ki ou pou fer. The state shall. Me i ler pour nou sorti from shall pour nou vin the state must. Mon krwar sa i pou en keksoz ki mwan mon pou pouse letan mon pou dan Lasanble Nasyonal pour nou annan en lalwa, annan en law ki fer konpran dimoun pour dir i annan serten keksoz ki pa kapab annan konpromi. Premyerman, accessibility i enn, equal opportunity. Equal opportunity pa zis en konteks oubyen en persepsyon li. Ou pou bezwen kree bann mekanizm e met li an plas. Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan ti osi asiste sa rankont. Letan ki ti pe adres bann envite, Msye Ramkalawan in dekrir Nadi konman en zenn determinen e ki annan bokou pour ofer Sesel. Bon, mon ti ava kontan premyerman ki nou regard Nadi konman en dimoun ki annan abilite, en dimoun ki annan en kantite don spesyal. Sa i premye. Parski letan nou ekout Nadi, swa dan Lasanble oubyen dan bann lezot lokazyon, nou war ki pou dir se en dimoun ki son lespri i en lespri solid. E alors Nadi, ozordi nou pe onor ou. Alors, mon anvi swet ou bonn sans. E parey ou menm ou'n dir, res asire ki pou dir ou pou ganny bokou sipor. En lokazyon pour li, Msye Ramkalawan e Madanm Rose-Marie Hoareau, nouvo Minis Gouvernman Lokal e Devlopman Kominoter, pour konn en pe plis lo rol Lasosyasyon Dimoun avek Dezabilite, pour konn manm komite e serten lezot manm. Manm sa lasosyasyon in osi koz lo zot bann lakonplisman, me osi plizyer defi, sirtou finansyel, ki zot dir i anpes zot pour ed sa plis ki 2000 dimoun ki pe viv avek kek dezabilite, ki swa fizik ou mantal. Prezidan Ramkalawan in osi dir ki letan i parmi zot, i santi ki parmi fanmir e zanmi, i dir ki tre pros avek bann dimoun avek dezabilite, e bokou ti sirprann pour vwar ki i osi konn lang de siny. W A V E L. Msye Ramkalawan i dir ki son gouvernman pou fer tou pour ofer bokou sipor bann dimoun ki annan kek dezabilite, ki swa fizik ou mantal, e ki desizyon pou fer avek zot antet. E pa ezite, atraver zot anbasader, oubyen atraver zot minis, dan nenport ki fason, vin direkteman. E si i annan okenn laport ki mwan mon kapab tape pour zot, pour zot kapab amelyor e fer lavi tou nou bann dimoun spesyal en pe pli konfortab, mwan mon ava fer tou sa ki mon kapab. Pandan sa seremoni ti osi annan donasyon trwa wheelchair, Naddy Zialor ti ofer enn, e son koleg dan Parlman, Richard Labrosse, manm Lasanble pour distrik Plaisance, ti ofer de lezot. Prezidan Ramkalawan in osi fer langazman pour ofer sa lasosyasyon 15 wheelchair, osi byen ki en lot sez spesyal. Serten dimoun avek dezabilite ti profite pour demontre zot talan, parmi Auria ki annan zis 9 an e ki ti enterpret sanson Sirviv par Iron Kid. Sa pti rankont ti termin avek en dezennen. Pros en senkantenn dimoun in partisip dan en lamars bomaten pour sansibiliz piblik lo dyabet. Se Sosyete Dyabet Sesel ki'n organiz sa aktivite pour komemor Lazournen Mondyal Dyabet ki tonm le 14 Novanm. Parmi bann mesaz ki sa lasosyasyon in met lanfaz lo la, i prevansyon, deteksyon boner e kontrol. Sa lamars ki ganny fer tou le lannen pour komemor Lazournen Mondyal kont Dyabet ki le 14 Novanm, ti'n anmenn ansanm diferan group dan lakominote, enkli Minis pour Lasante, O Komiser Lenn pour Sesel, bann pasyan dyabet menm, zenn, lezot travayer Minister Lasante, serten manm Lions Club e Sosyete kont Dyabet parmi lezot. Mon toultan partisipe mwan, parski mwan pasyan dyabet depi en bon pe letan. Prevalence dyabet i bokou dan Sesel. OK, e i enportan ki dimoun i konn bann konsekans dyabet, letan ou ganny dyabet. Petet sa ki bann dimoun pa tro realize. Ler ou ganny dyabet, si ou pa kontrole, ena kantite konplikasyon. Ou'n dir ou en pasyan dyabet, ki mannyer ou pe cope avek? Non, mon seye, i pa tro fasil pour dir ou fransman, parski ou bezwen annan bokou kontrol lo en kantite keksoz. Manze, bann medikaman ki ou pe pran, fodre ou vreman regilye avek, e legzersis. OK, sa trwa keksoz i enportan, me selman i pa fasil pour dir ou fransman. My very own uncle has diabetes and really it has troubled him a lot. When I heard about the walk, I thought this is an important activity and it's also important for my health as well. Mwan, mwan menm, mwan, mon napa dyabet, me selman mon toultan konsyan pour dir kekfwa mon annan serten risk, akoz mon pa tro, tro meg. Alor, mon santi pour dir mon bezwen pran bann mezir kontrol, e mon ankouraz tou dimoun ki en pti pe dan sa domenn pour fer sir ki nou pran tou prekosyon posib pour nou redwir nou risk e pour nou, bon, kapab viv en lavi an bonn sante. Se atraver diferan banner, triko e poster ki sa group dimoun ki ti pe fer lamars ti pas zot mesaz pour sansibiliz piblik lo dyabet. Bann mesaz ase senp e direk, enkli lo bann sentonm, lo prevansyon e kontrol, e lo bann konplikasyon ki dyabet i vin avek. Pour ki plis dimoun i konsyan lo la, sa lamars ti konsantre plis dan rezyon lavil. Dyabet i en kondisyon lasante kronik ki afekte kapasite pour ou lekor transform manze an lenerzi e i kit tro bokou disik dan ou disan, ki okour letan i kapab okazyonn lezot problenm lasante serye, tel ki malad leker, perd vizyon e malad ronyon. Apre Apre lamars, dimoun ti osi kapab fer zot tes dyabet ziska 1 er kot klinik Dokter Mootee Pillay, Lari Angar. La zot ti pe tyek zot nivo disik dan disan, tansyon, lapeze e osi teste lizye, ki en keksoz ki dyabet i kapab afekte. Dokter Mootee i dir ki lannen pase ti annan apepre 100 dimoun ki ti fer sa bann tes. Dernyen letid la, i montre ki nou prevalans isi Sesel i apepre 11 a 12% popilasyon ki ganny dyabet. Savedir parmi 100 dimoun, kapab annan 12 ki annan dyabet. Oke, 12 dimoun ki annan dyabet. Parmi ladan, bokou pa konnen ki zot annan dyabet. Sanmenm sa, nou toulezan apre sa lamars, nou organiz en health screening pour piblik an zeneral. E nou fer sa ki sa bann ki pa konnen, annan nouvo ka ki nou kapab dekouver ki zot pa vreman konnen ki zot annan dyabet. Akoz dyabet, komansman la, i pa pe donn okenn sentonm li. Konnen pli tar ki ou komans ganny bann sentonm. Dokter Mootee i dir ki se plis dimoun aze ki pe ganny afekte avek sa kondisyon, me i annan poursantaz bann zenn ki pe osi ogmante. I dir ki legzersis, aktivite fizik e kontrol manze i reste enportan dan prevansyon e kontrol dyabet. Avan, nou ti annan zis tip 1 ki normalman i vin dan marmay. But konmela, nou pe ganny even tip 2 dan marmay, vi ki lobezite dan marmay i pe ogmante. Nou konnen ki lobezite and nou stil lavi, nou stil ladyet, tou sa la i zwe en rol dan lakoz dyabet itself. E avek osi, si annan dimoun ki deza ganny dyabet, i bon zot kontinyen fer sa bann legzersis, i bezwen annan bann physical activity ki zot met sa maladi anba kontrol, avek, i mars ansanm avek zot tretman, be it latizann, pilil, ouswa zot lo piki insulin. Dokter Mootee i dir ki i neseser annan plis zefor lo pas lenformasyon, sa i depi Minister Lasante e lorganizasyon non-gouvernmantal. I dir ki toudmenm i depan lo sak dimoun pour rod lenformasyon e port atansyon lo bann tel aktivite ki a ede viv an bonn sante. I dir ki apre tou, parey Minister Lasante i dir, ou lasante i ou responsabilite. Alokazyon Lazournen Iniversel pour Zanfan ki ti tonm yer, le 20 Novanm, Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance in lans en kanpanny sansibilizasyon pour ede siport devlopman petite enfance pandan sa letan pandemi COVID-19 e osi en liv poenm lo tenm Valoriz travay dir. Sa ti dan en seremoni ki ti fer kot Auditorium Site Mont Fleuri. Antyerman lo mwan. Mon lev obor zot, e de la mon konmanse. Zot lavwa inosan i sa pli zoli melodi. Sa i poenm Zoli Melodi, ekri par Marvel Simeon. Sa poenm i form parti en konpilasyon 43 poenm ekri par bann adilt, en proze realize par Michel Adeline. Tenm sa travay i valoriz kiltir travay dir, sa i tenm nasyonal lannen pase. Rezon ki nou'n lans sa konpetisyon pour bann adilt, se parski nou ti vwar pour dir sa tenm i en pti pe tro abstre pour bann zanfan e en pti pe konpleks akoz dan lepase, ICD ti deza lans en konpetisyon poenm pour bann zanfan. So, nou, nou'n fer plito pour adilt. Lansman sa liv i koensid avek Lazournen Mondyal pour bann zanfan ki ti tonm yer, le 20 Novanm. Sa dat ki Lasanble Zeneral Nasyon Ini ti adopte Konvansyon Drwa Zanfan ki Sesel in ratifye. Pandan sa seremoni, ICD in osi devwal 14 billboard ki zot in prepare avek mesaz pour sansibiliz dimoun lo swen e ledikasyon petite enfance e COVID-19. Sa in ganny mete dan diferan landrwa, par egzanp kot Lenstiti pour Ledikasyon Ansenyan, site Mont Fleuri. Laplipar in ganny ekri par en adilt. Chairman ICD, Kaptenn David Savy, e Sef Egzekitif ICD, Shirley Chopy, ti devwal enn ekri par en zanfan, Yahel Akon, avek tit COVID-19, sorti la. Corona, ki ou'n vin fer isi? Les nou zwe, les nou aprann, les nou trankil. Direkter Lenformasyon, Lynn Mancienne, i dir ki zanfan i depan bokou lo adilt e atraver sa de proze, ICD i oule tous mazorite dimoun pour ki zot ava ede transmet sa mesaz ek zanfan. Lide deryer sa mesaz se pour nou kapab minimiz lenpak sa viris lo zanfan li menm, lakominote e menm lafanmir. E osi pour nou kapab ede kit Sesel en Sesel san COVID, parey i ete pour le moman. Lo son kote, Sef Egzekitif ICD, Shirley Chopy, i dir ki sa de proze i en temwannyaz travay ki ICD pe fer anliny avek Konvansyon Drwa Zanfan. The outcomes of these projects are testimony of the ongoing and collective efforts to promote the significance of ECCE, holistic development of children in the best possible way, and the coordination efforts to integrate ECCE initiatives across government plans and organizations. A promise that Seychelles made through the ratification of the Convention on the Rights of Children. Fulfilling this promise to our children is more relevant this year as the world and our country are facing a grave and unprecedented threat. Pour le moman, i annan 200 egzanpler sa liv poem e ICD ankor pe desid lo en plan pour met li a laporte piblik. Etidyan ki'n partisip dan konpetisyon mapping organize par seksyon GIS kot Departman Later in resaman resevwar zot pri. Atraver sa konpetisyon, sa bann etidyan in aprann plis lo listwar Sesel, osi byen ki servi teknolozi zeospasyal, parey bann map an trwa dimansyon. Bi sa aktivite sete pour atir bann zenn pour servi teknolozi e pour ki diferan sekter i kapab benefisye avek bann lenformasyon zeospasyal alavenir. Sa bann etidyan, aze ant 12 a 19 an, pe pas partou dan bann kwen lavil dan lasas pour trouv bann lendis e reponn bann kestyon pour en konpetisyon an servan en aplikasyon telefonn. Atraver sa konpetisyon, sa bann etidyan in aprann plis lo listwar Sesel, osi byen ki servi teknolozi zeospasyal parey bann map an trwa dimansyon. Sa konpetisyon lanse par seksyon GIS kot Departman Later ti pou bi atrakte zenn pour servi bann tel teknolozi avek lespri ki diferan sekter i ava kapab benefisye avek bann lenformasyon zeospasyal dan lavenir. Zeografi i bezwen enteres tou dimoun. Biznes, ledikasyon, lasante, i bezwen enteres tou dimoun. E nou anvi konmsi bann zenn i konmans ganny lentere pour, konmsi pour apresye mapping dan tou diferan kous ki egziste. Seksyon GIS i swete ki avek sa lentere ki ava devlope dan bann zenn kot a kapab konmans bann progranm mapping pour kolekte diferan lenformasyon. Enn ki mon krwar i ase enportan, en keksoz ki nou'n deza konmans pe mazin lo la, e nou ti a voudre i bouz lo la, se community mapping, se kot nou le angaz piblik an zeneral, i annan en smartphone, pour map bann keksoz dan zot lakominote. I kapab en lakaz, i kapab en lotel, i kapab en restoran, i kapab en larivyer, i kapab en lensidan ki arive, aksidan, ouswa en polisyon. Once ki tou dimoun pe partisipe, e sa lenformasyon i pou vin pour pei an zeneral. So, prezan sak minister, sak lenstitisyon i kapab benefisye avek sa lenformasyon. Sa konpetisyon ki ti fer le 13 sa mwan ti divize dan kategori segonder e pos segonder. Le trwa meyer dan sak kategori ti resaman ganny rekonpanse. Sa ti dan prezans Sekreter Prensipal pour Later, Fanette Albert, Sekreter Prensipal pour Ledikasyon Petite Enfance, Primer e Segonder, Odile Decomarmont, Sef Egzekitif NISTI, Xavier Estico, e bann sponsor. Nou pa ti ekspekte akoz i annan bon pe manrmay ki'n pran par dan konpetisyon. Nou'n ganny en series of questions, such kot bann dimoun GIS, about nou listwar, so nou bezwen rod bann lenformasyon lo bann moniman isi Sesel. So nou selman basically plis dan Victoria, so nou menm bann diferan landrwa, nou pran bann lenformasyon, apre nou reponn kestyon as we go along. Dan sa seremoni, seksyon GIS ti osi entrodwir en story map, ki en progranm enteraktiv ki kapab servi pour edik dimoun lo listwar Sesel ziska letablisman dirwa e osi byen ki bann lenformasyon zeografik ki asosye avek. Telling about the first arrival in 1770. We want Seychelles to know that this is a technology that can be used not only in history but across all fields of application, environment, turtle monitoring, waste management. Okay, so it's a tool that can be used. Sa progranm pou pli tar vin disponib avek tou dimoun atraver sit web Minister Later ek Lakaz. Minister Zafer Etranzer in konfirm demisyon Anbasader Barry Faure dan son pos Sekreter Deta pour Zafer Etranzer, en pozisyon ki i pe okipe depi 2012. Dapre en kominike sorti kot Minister Zafer Etranzer e Tourizm, son dernyen zour dan lofis ti le 19 Novanm, le 19 Novanm, e Msye Faure i dan konze anyel ziska lafen Novanm. Son demisyon i pran lefe Mardi le 1 Desanm 2020. Minis responsab pour Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde, in profite pour remersye Anbasader Faure pour son kontribisyon anver servis diplomatik Sesel. Nou pou aprezan pas lo en nouvel spor. Dan foutbol, se Côte d'Or ki venker Lakoup Prezidan pour sezon 2020-2021, e Prezidan Wavel Ramkalawan in konfirmen ki patron foutbol Sesel. Dan sa rankont, Côte d'Or kont Foresters, ti annan en sel gol, sa se par penalti Charles Rakoto. Sa rankont Côte d'Or kont Foresters Lakoup Prezidan i ofisyelman lans sezon foutbol 2020-2021. Prezidan Larepiblik, Msye Wavel Ramkalawan, osi byen ki Vis Prezidan Ahmed Afif, ti osi prezan kot sa rankont. Pour Côte d'Or, zot ti annan zot tit pour defann. Dan lot kote, Foresters ti pe esey vin rod zot premye tit Lakoup Prezidan. En premye lanmwatye ase byen pour Foresters, me kantmenm sa, ti napa okenn gol. Dan dezyenm lanmwatye, Côte d'Or i pran kontrol sa zwe e dan 78yenm minit zwe, lo penalti Charles Rakoto i bat keeper Kitson Cecile. En sel gol sa rankont ti ase pour fer en diferans dan sa zwe, donk Côte d'Or i sanpyon. Ti en loner pour kaptenn Benoît Marie resevwar Lakoup Prezidan avek Prezidan Wavel Ramkalawan. Mersi e bonn sezon 2020 a 2021. Bonn nwit e bonn antre pour zot. Bonswar. Felisitasyon Côte d'Or. Felisitasyon Foresters. Pour sezon ki vini. Mersi bokou. Donk, Côte d'Or i kapab mentenir Lakoup Prezidan pour en dezyenm lannen konsekitiv e Prezidan Ramkalawan in konfirmen ki patron foutbol Sesel. Anfet, Chairman, Msye Elvis Chetty in fini demann mwan sa kestyon e mon'n aksepte ki mon ava kontinyen parski osi foutbol i en spor ki mon'n pratike, parey ou konnen mon'n zwe foutbol dan premye divizyon Sesel. E alor, i en loner pour mwan pran sa pozisyon patron lasosyasyon foutbol. Me ou'n war sa match? Sa match, mon'n war li ki o komansman Foresters konmsi in annan bokou lenerzi, me apre sa dezyenm half konmsi zot in drop en pe, tandis ki in mars lot kote pour Côte d'Or. Mon krwar ki toulede lekip in ganny zoli sans pour met gol e finalman, pour mwan i tris letan en match i bezwen ganny deside par en penalti, me laplenn i kare, foutbol i ron, e alors, game in fini koumsa, e mon felisit Côte d'Or pour ranport sa lakoup, byensir, premye lakoup pour sa lannen. E lo lot kote, mon krwar ki Foresters in osi byen zwe, e mon felisit sa lekip tou. Bokou dimoun dan lemonn konservasyon in santi zot tris sa semenn swivan lanons lanmor Ron Gerlach, ki ti diriz Nature Protection Trust of Seychelles, NPTS. Ron, ki ti'n adopte nasyonalite Seselwa, ti pas son bann premye lannen isi Sesel konman en enzenyer sivil. Lafen bann lannen 1960, i ti sirvey konstriksyon lakaz e semen dan Sailfish Estate e Santa Maria Estate Anse La Mouche. Pli tar, i ti enzenyer ansarz konstriksyon lotel Coral Strand. Me son vre pasyon ti lar e konservasyon. Se li ki ti donn batiman Camion Hall son non. I ti donn bann kour ki mannyer pour fer batik laba, lepok ki bann kanmiyon ki anmenn pasaze ti baze kot stand taxi i ete ozordi. Pat Mathieu ti fer nou rapel bann kontribisyon Ron Gerlach. Laplipar ditan, koumsa ki ou ti pou war Ron Gerlach. Lwen avek lazitasyon lafoul ek trafik, dan sa lanatir ki ti'n vin son pli gran pasyon. Obzerv bann zwazo, verifye ki bann lespes migratwar ki vin Sesel ler lasezon fre i konmanse Lerop ek Lazi, ti'n vin parey en renouvelman spirityel esansyel toulezour pour li. Gras a Ron, ki sa landrwa kot zwazo migratwar i kontan vin rod manze, Roche Caiman, ti ganny proteksyon ofisyel. We've actually made a little area that is important to birds that come, some of them, like the corbijou that everybody knows. Everybody knows the call of the corbijou, and they've seen them around the island. Those birds actually breed almost within the Arctic Circle in northern Russia and Scandinavia, and they come all the way here. And as we have a place that suits them, we are getting more corbijous than we've ever had, because they can come here and rest and feed themselves properly and then go back for the northern summer when they breed again. Ron ti ne Sid Afrik an 1938. I ti grandi dan pei kot diskriminasyon rasyal ti en polisi ofisyel, apartheid, en sistenm ki pa ti dakor avek. An 1968, i ti vizit Sesel pour premye fwa, i ti tonm anmoure avek lanvironnman bann zil e i ti reste. An 1976, i ti les tonbe son sitwayennte sidafriken e i ti vin en Seselwa. An 1997, lorganizasyon konservasyon ki Ron ti dirize, Nature Protection Trust of Seychelles, NPTS, ti etabli son baz Silhouette pour ed Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, avek konservasyon laba. Ron ek son madanm Jill ti al reste Silhouette. E zot garson Justin, en byolozis, ti pas en kantite letan laba li osi. Enn bann proze ti en lelevaz tortiter ki Ron ti krwar i pa bann tortiter Aldabra, me bann tortiter en lespes ki lontan ti viv lo bann zil granitik. The tortoise breeding program is going as well as we could expect. In fact, with one species, because we've got a clutch of eggs, it's going a little quicker than we thought. We are impatient to get baby tortoises, but of course the tortoises have got a long, long time to live, so they're not in a hurry at all. We've just got to wait till it happens. Sant resers NPTS lo Silhouette ti vin en gran latraksyon pour bann viziter. En lot proze ki ti deroule laba ti lelevaz torti soupap. So we keep them here until their health can be checked, and we'll feed them clean, decent food, give them a good place to live, and eventually ICS will come and collect them to take them off to North Island to join the others there. So we're going to go in here now. Once the pump's on, then of course it's going to clean the water for them, 'cause it looks a bit grubby in there at the moment. There we go. Okay, that's good. Bann promnad dan montanny Silhouette ti enn bann pli gran plezir lavi pour Ron Gerlach. Parfwa i ti akonpannyen par bann zanfan lekol. Okay, this plant that we're looking at here is an endemic plant. Its Creole name is Bwa Kafoul. Allophyllus is its botanical name. Epi ti annan Ron Gerlach, sa artis ki ti renonmen pour son bann batik, avek tenm lanatir laplipar ditan, byensir. En fwa, en bon pe son bann travay ti ganny vole kot sa stidyo ki ti annan lo Lans Beau Vallon. In pran preske tou mon travay pour le dernyen 3 mwan. Mon annan en stok de 47 portre. In pran tou, sof ke enn de ki res la. Le 7 Desanm, Ron Gerlach ti pou ganny 82 an. En long lavi, ranpli avek tou sort leksperyans, me pour li, ti annan zis de trwa prensip fondamantal ki ti enportan. E respe pour lanvironnman natirel ti enn parmi. In this age when we've got all the development going on around the island, all this development for us humans, I think it would be nice, a nice gesture, if we could afford to just leave a little bit of Mother Nature, give us back something that she gave us to start with. Vwala, se la ki nou'n termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.